Nɔvinye lɔlɔ̃wo, nɔvinye lɔlɔ̃tɔwo le Kristo Yesu me, nɔvi kekeliviwo, nɔvi siwo nye dzɔdzɔenyenyetɔwo, nɔvi siwo tsɔ dzɔdzɔenyenye tsɔ li ke eye mile Aƒetɔ Yesu Kristo me le yeƒe dzɔdzɔenyenye ke wòtsɔ li ke mí la me. Míawo katã megale gbe dom na ɖe gaƒoƒo ya me elabe egave nye kple wò nu bena ŋkeke nyui ya hã gasu nye kple wò si eye wòdze be míatsɔ akpedada ne eya amea ɖeka ko elabe eya ɖeka koe le mía ta kpɔm, le mía ta ʋlim eye wònye ametakpɔla vavã na mí. Aƒetɔ Mawue nye ametakpɔla vavã. Aleluya. Aƒetɔ Mawu ye nye ametakpɔla vavã. Dieu est le vrai protecteur. Dieu est notre vrai protecteur. Mawu enye ametakpɔla vavã. Aleluya. Emu nyui ɖe gake na nye kple be míagase yeƒe nya nyui si ke wògatsɔ na mí egbea hele eɖokui ɖem fia mí be míanye be yee nye Mawu ke nye Aƒetɔ, ke nye mía takpɔla vavã la. Dieu est le vrai protecteur ou c'est lui notre vrai garde. C'est lui qui nous garde. C'est lui qui nous protège. C'est lui qui est notre secours. Alléluia. Eya ta míaxlẽ nu le Biblia me. Le Biblia me le Psalmo woƒe agbalẽ 191 me tso kpukpui gbã ha yi ɖe kpukpui amenyia me. Mewu mo dzi ɖe etoawo ŋu afi ka xɔname atso ava nama? Nye xɔname atso Aƒetɔ, Mawu dziƒo kple anyigba la gbɔ. Mana eke naɖe le wò afɔ te o. Ŋuwòdzɔla medoa alɔ medoa akɔle o. Kpɔ ɖa, Israel ŋudzɔla medoa akɔle o eye medoa alɔ hã o. Aƒetɔ Mawu enye ŋuwòdzɔla. Aƒetɔ enye wò vɔvɔli le wò nuɖusi me. Ɣe maɖu wò le ŋkeke me o eye ɣleti hã le zã me o. Aƒetɔ Mawu adzɔ ŋuwò tso vɔ̃wo katã me. adzɔ wò luʋɔ ŋu. Aƒetɔ Mawu adzɔ wò dodo kple wò gbɔgbɔ ŋu tso fifia ɖase ɖe mavɔ mavɔ me. Amen. Alléluia. Je lève mes yeux vers les montagnes. D'où me viendra le secours? Le secours me vient de l'Éternel qui a fait les cieux et la terre. Il ne permettra point que ton pied s'encelle. Celui qui te garde ne sommeillera point. Voici, il ne sommeille ni ne dort. Celui qui garde Israël. L'Éternel est celui qui te garde. L'Éternel est ton ombre à ta, à ta main droite. Pendant le jour, le soleil ne te frappera point, ni la lune pendant la nuit. L'Éternel te gardera de tout mal. Il gardera ton âme. L'Éternel gardera ton départ et ton arrivée, dès maintenant et à jamais. Praise the Lord. Nous rendons grâce au Seigneur et nous le célébrons parce qu'il nous a donné ce privilège encore ce jour d'être, nous puissions aussi être comptés parmi les vivants. C'est lui qui vit et nous vivons. C'est lui qui est vivant et il nous a donné la vie. Et c'est lui qui nous garde. Dieu est le vrai garde de notre vie, comme le psalmiste le déclare. Il disait que il élève ses yeux vers les montagnes, où d'où viendra le secours. Et il a relevé disant que le secours lui viendra de l'Éternel qui a fait les cieux et la terre. Certainement oui. Le secours nous vient toujours de l'Éternel qui a fait les cieux et la terre. Et c'est ce qui que toi et moi et tous ceux qui sont des chrétiens doivent comprendre. Car le salut ne vient que par lui seul, qui? Jésus-Christ. C'est pourquoi nous aussi aujourd'hui, en tant que chrétiens, nous devons lever nos yeux vers lui, le Seigneur, pour lui demander secours. Secours dans tout ce que nous faisons, ou secours dans tout ce que nous allons entreprendre. Et nous savons et nous avons cette ferme conviction en lui seul, qui est Dieu le Tout-Puissant, que certainement son secours viendra à nous. Car c'est lui qui a fait les cieux et la terre. Et c'est lui-là, Dieu le Tout-Puissant là, qui ne permettra pas, ou qui ne permettra point que ton pied s'encelle. Nous avons écouté des messages comme cela, que c'est Dieu qui nous a assujettis et c'est Dieu qui nous soutient par sa justice. Et quand Dieu, l'Éternel lui-même, te soutient par sa justice, tu ne seras jamais ébranlé. C'est pourquoi le psalmiste David connaît ceci très, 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 très important pour nous aujourd'hui. Que notre pied ne chancellera pas. Car celui qui nous garde ne sommeille point. Il ne dort jamais. Celui qui nous garde est toujours éveillé. Chaque jour, chaque nuit, tout autour de nous. C'est son nom, l'Éternel des armées. C'est l'Éternel lui-même qui nous garde. C'est l'Éternel même qui est notre ombre à la main droite. C'est pour cela que pendant le jour, quand on dit le soleil, c'est le seul soleil-là? Non. Le soleil ne te frappera pas, point, ni la lune pendant la nuit. C'est-à-dire les terreurs du jour n'approcheront pas de ta tente. Et même la nuit, les terreurs de la nuit ne s'approchera point de ta tente dans la nuit. Tu dormiras en paix. Parce que le Seigneur Jésus est notre vrai protecteur. C'est le Seigneur Jésus est notre garant. C'est lui qui est notre garde. Alléluia. Et c'est pourquoi il nous gardera de tout mal. Il te gardera de tout mal. Quand tu crois en lui fermement, quand tu t'es donné à lui sérieusement et que tu t'es confié à lui, corps et âme, il agira dans ta vie et il te gardera de tout mal. Il te gardera et ton âme sera en sécurité parce que c'est lui qui t'a donné la vie et c'est lui-même qui est le garant de cette vie. Et il te protégera et il te gardera nuit et jour. Et il te gardera de ton départ et de ton arrivée. Partout où tu iras, il est avec toi. Parce que tu es son enfant, tu es en lui. Il te gardera, il te protégera. Il fera tout et tout pour que toi qui es à lui, rien de mal ne t'arrive. Car si tu vas, tu vas, il va avec toi. Quand tu reviens, il reviendra avec toi et tu seras protégé suffisamment parce que sa puissante main est sur ta vie, sur notre vie et sur la vie de tous ceux qui croient en lui. Et cela, il le fera dès maintenant et à jamais. C'est ce que ce psaume dit. Alors mon frère et ma soeur qui m'écoutent en ce moment, le Seigneur t'aime. Et il va continuer à t'aimer si tu crois en lui fermement. Je disais que c'est ce temps, cette année, c'est l'année des chrétiens, l'année de ceux qui croient réellement à l'œuvre que le Seigneur avait fait pour nous délivrer du péché, de la vie négative, de la vie de ténèbres, et nous a ramenés en lui, le seul vrai Dieu là. Alors, il faut que tu te vois aujourd'hui dans le Seigneur. Et le Seigneur gardera ton âme de tout mal. Tu sortiras et tu reviendras sain et sauf. Parce qu'il est le bon berger qui nous conduit. Alléluia. Que le Seigneur te bénisse. Que sa protection soit sur toi à jamais. Nous allons continuer à lever dans le deuxième partie. Merci. Que le Seigneur vous bénisse. Yese mi le dzi yim le ʋegbe me le akpa vegoa me ya. Biblia le gbɔgblɔ na mi be le míaƒe ʋegbe me la migado ne nyuie ɖe ganyo na migaɖe le nuwo gɔme nyuie. Mixlẽ mi gblɔ be mewu mo dzi ɖe etoawo ŋu. Fi kae nye toawo ŋu? Míaƒe mo wuwu ɖe dzi la ye nye esi ke miwu ɖe dzi na Mawu. Ele be Mawue nye Mawu ke le dziƒowo ƒe dziƒowo dzi eye eya dzi ye mi míakudo mi nakpɔ. Kpɔ Mawu dzi eye nàwu mo ɖe Mawu dzi. Wu wò mo ɖe Mawu dzi le ƒe ya ke me nèdze. Nɔvinyewo gblɔ mele be Mawu ɖeka koe nye ametakpɔla vavãtɔ la. Ametakpɔla vavãtɔ bubu aɖeke megale afi ɖeke na wò ke le akpɔ tawò abe Mawu ke nye wɔwòla ene o. Mawu ke nye nye kple wò ƒe wɔla, ke nye ŋutilãwo katã ƒe me la, ye koe la ganye Mawu ke la gate ŋu kpɔ nye kple wò ta ale be míanɔ dedie ɖe le eƒe ametakpɔkpɔa te. Eya ta medi be nànyae tso hehlẽya me be le nɔnɔme ɖe kpekpe me abe wò ke nye Kristotɔ, abe wò si ke wotrɔ gbugbɔ gadzi eye wodzi wò to Mawu me eye Mawu ƒe agbe le mewò la, edze be nàkpɔ Mawu dzi, nàwu mowo dzi ɖe Mawu ɖeka ŋu ne nànɔ dzi edzi kpɔm eyawo katã yi. Mègakpɔ nu si ke dzɔdzɔ le woaxa me o, mègale gblɔm ke elabe ele vevie be ame geɖewo la wonye Kristotɔ vɔ gakea wogakpɔa afi bubuwo woya ʋe ya me ɖi. Kristo be yele nu nyui ɖe wɔ ge le ame siwo katã nye tɔ ƒe agbe me le ƒe ya me. Eƒe 2021 ya me ɖi. Kristo le nukunu wɔ ge le agbewo me. Nenye be exɔe se la, ke nàgblɔ be neva me le eƒe agbe me. Nɔvinye, eya ta edze be le circonstance ɖe kpekpe me alo le nɔnɔme ɖe kpekpe me la, mègatsi dzimaɖeɖi o. Nu si ke hiã be wò. Kristotɔ vavã na wò koe nye bena nàwu wò mo dzi ɖe etoawo ŋu. Mawu ŋue ma nàtsɔ wò ŋkuwo katã da ɖe Mawu dzi ne nàka ɖe edzi le wò mɔ katã dzi. Elabena fi kae wò xɔname ate ŋu tso ne menye eyama ɖeɖe gbɔ o? Míaƒe xɔname la, etso eyama ɖeɖe ko gbɔ. Eya ke nye Mawu na mí. Eya ke le agbe ye míle agbe. Eya ke nye agbegbɔgbɔ le mía me ye míawo hã míle gbɔgbɔm la, ye gbɔ koe míaƒe xɔname atso ava na mí. Eya ta nɔvinye, ke le to dzi le nya ya sem la, medi be nàtsɔ wò amenyenye bliboa katã aƒu ɖe aƒu Yesu dzi, aƒu Kristo dzi, ne nàwu mo, nàtsɔ wò ŋku katã ada ɖe edzi, nàtsɔ wò xɔse blibo kple wò amenyenye katã da ɖe eyama dzi le eƒe ya me, ne nàkpɔ yeƒe dɔwɔwɔ le wò agbeza me. Elabe Eya ke nye dziƒo kple anyigbawo la, ye gbɔ koe xɔname atso ava na wò. Elabe mana be ke naɖe le wò afɔ te akpɔ gbeɖe o. Nu ka ta? Elabe esi ke nèɖo ŋu ɖe eŋu ta. Elabe esi ke nètsɔ wò dzi da ɖe eŋuti ta. Elabe mègakpɔa ɖusi kple miame o, mègakpɔa megbe dome o, ke wò ŋkuwo katã la wole Aƒetɔ Yesu Kristo ɖeɖe ko dzi. Eyae ana be ŋusẽ ɖe la ge ɖe mewò le ahɔwɔamete katã tɔ wɔ Aƒetɔ Mawu tɔ, eye le wò gbe le wò nuƒoƒo me la, woakpɔ Kristo le eme. Nenema Mawu di be nye kple míasubɔe le ƒe ya me ma. Nɔvinye lɔlɔ̃tɔwo, ele se ma, elabe ye nye wò ŋudzɔla, ye nye mía ŋudzɔla. Medoa akɔle o, medoa alɔ o. Amegbetɔ ya nu le ati ko ne wòado alɔ, wòadɔ kɔle. Gake míaƒe Mawu ya ɖe, ele ŋudzɔ le mía ŋu gbe sia gbe. Ne menye nenema o la, mava tsɔ eɖokui tsɔ sa vɔ ɖe nye kple wò ta o la. Mava ku ɖe nye kple wò ta o la. Mava tsɔ eƒe ʋu kɔ ɖe nye kple wò ta o la. Edɔ si ke wɔ ma ɖe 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 ye ya le kakaɖedzi na ge wò bena wò ke nye Mawu vi ɖe, wò mo katã le nɔ Aƒetɔa dzi zã kple keli, eye le nu katã me la, nàɖo ŋu ɖe eya ɖeɖe ko ŋu. Eyi, Rabi, ne nàkpɔ yeƒe ŋusẽ ƒe dɔwɔwɔ le agbo me. Elabe medoa kɔle o. Ne wò ya le alɔ dɔm hã, ne wole kɔle dɔm hã la, eya ele ŋuwò dzɔm. Mawue ma, ŋusẽkatãtɔe ma. Aƒetɔ wònye, ye nye Mawu. Enye mía ŋudzɔla. Yeƒe vɔvɔli le wo le le míaƒe nuɖusi me. Eya ta eɣe maɖu wò le ŋdɔkutsu me o. Eɣe ka nu siwo nye enu veviwo le ŋkeke me la magogo wò agbadɔ o la. Nɔvinye gblɔ be amen la. Le zã me ƒe ŋɔdzidonɔamɔ hã la magogo wò agbadɔ o la. Ye gblɔm le la. Ye psalmista le gbɔgblɔm na mi le afia la. Nɔvinye, wò hã àtɔ gblɔ nya ya kple kakaɖedzi lo. Menye be nàxlẽe to dzi va yi hokoo lo. Nàtsɔ kakaɖedzi ɖe ke yease nya enya hlẽ la, nàkpɔ ɖokuiwò be yee le nya gblɔm na Aƒetɔ. Aleluya. Eye eya ta adzɔ wò nu ka o? Adzɔ ŋuwò tso vɔ̃wo katã me, nɔvinye. Mawue dzɔa ame ŋu tso vɔ̃ katã me eye aɖewo le vɔ̃ katã me. Vɔ̃ɖinyenye va su xexea me egbe. Gake la, ne wò ke nye Mawu vi èɖo ŋu ɖe Mawua ŋu, èɖo ŋu ɖe Kristo Yesu ŋu, ye le tsɔ mo tsɔ da ɖe eya ɖeka dzi ko, ye wò mo ŋgba le tsotso glaglaga va le nu bubuwo dzi kpɔm o la, ènye dziɖula glo. Woyɔ mí be dziɖulawo glo le Kristo ƒe dɔ si ke wòwɔ na mí ta. Nɔvinye ke le gbenye sem gaƒoƒo ya me, nya be Gbɔgbɔ Kɔkɔe le nu ƒom na wò. Eye meɖe kuku nɔ be nàse nya ya. Elabe Mawu di be eƒe ya me ɖee, yeƒe dukɔwo, ame siwo nye etɔ le nyateƒe me la, yeaɖe eƒe nyenye ɖe go fia le woƒe agbe me. Eye woakpɔe nya be Mawu ɖe yenye, ke nye Mawu mavɔ ŋusẽkatãtɔ, ke nye akpoxɔnu ɖagbitɔ na yeƒe dukɔ. Eya ta se Mawu ƒe gbe ne nàtsɔ ɖokuiwò nɛ blibo. Ne mèwɔe va yi nene tsã o la, azɔ la, tɔtrɔ ɖe Mawu ŋuti ƒe ƒee ya. ɖe Mawu ŋuti, ɖe Kristo ŋuti vavã, ne nànɔ Kristo me, ne nànɔ kpɔ ya dzi ko. Elabe eya me wowɔ nuwo katã to, megblɔe ke megale gblɔm be eya ɖeka me ko wɔ nuwo katã to. Eye nenye be enye ya tɔ la, naneke mahiã wò nɔvinye. Naneke mahiã wò dɔla. Elabe eta wò ye ku ɖo, eta nye ku ɖo. Ele agbe egbea be wò hã nànɔ agbe. Ele agbe egbea be nye hã manɔ agbe. Ele agbe egbea be mía hã míanɔ agbe. Yesu Kristoe ma, míaƒe Aƒetɔe, míaƒe Mawue, míaƒe Xɔnametɔe ye xɔa na mí. Eya ta adzɔ ŋu tso vɔ̃wo katã me. Adzɔ wò luʋɔ ŋu. Haleluya. Adzɔ wò luʋɔ ŋu. Adzɔ wò luʋɔ ŋu. Aƒetɔ Mawu ayra wò eye wòakpɔ edzi wò. Aƒetɔ Mawu akɔ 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 ŋkume ɖe wò eye wòave nu wò. Aƒetɔ Mawu atrɔ mo ɖe gbɔwò eye wòana ŋutifafa wò. Ale woayɔ Yesu Kristo ƒe ŋkɔ ɖe eŋuwò eye woayra wò kakaka to Kristo Yesu ya me. Elabe woyɔ wò be Kristotɔ. Aƒetɔ Mawu ayra wò eye wòakpɔ dziwò. Aƒetɔ Mawu akɔ eƒe ŋkume ɖe ŋuwò eye wòave nuwò. Aƒetɔ Mawu atrɔ mo ɖe gbɔwò eye wòana ŋutifafa wò. Ale wò ale woayɔ Yesu Kristo ƒe ŋkɔ ɖe ŋuwò eye woayra wò le dukɔwo dome. Ye gblɔmee kpukpui ame adrea le na mí. Aƒetɔ adzɔ ŋuwò tso vɔ̃wo katã me, adzɔ wò luʋɔ ŋu. Haleluya. Praise the Lord. Aƒetɔ adzɔ wò dodo kple wò gbɔgbɔ ŋu tso fifia ɖase ɖe mavɔmavɔ me. Ee, mavɔmavɔ ƒe Mawue wònye. Eya ta wòle gbɔgblɔm na wò be yeadzɔ ŋuwò tso fifia heyi ɖe mavɔmavɔ me. Aƒetɔ Mawu ayra wò tso fifia tsoe ɖe mavɔmavɔ me. Aƒetɔ Mawu akpɔ dziwò tso fifia yi ɖe mavɔmavɔ me. Aƒetɔ Mawu akɔ eƒe ŋkume ɖe wò tso fifia tsoe ɖe mavɔmavɔ me. Eye wòave nuwò tso fifia heyi ɖe mavɔmavɔ me. Aƒetɔ Mawu atrɔ mo ɖe gbɔwò tso fifia tse ɖe mavɔmavɔ me, eye wòana ŋutifafa wò tso fifia tse ɖe mavɔmavɔ me. Ale woayɔ Yesu Kristo ƒe ŋkɔ ɖe ɖe ŋuwò tso fifia tse ɖe mavɔmavɔ me, eye woayra wò, eye anye yayratɔ tso fifia tse ɖe mavɔmavɔ me le Kristo Yesu ƒe ŋkɔa dzi. Haleluya! Aƒetɔ adzɔ wò dodo kple wò gbɔgbɔ ŋu tso fifia ɖase ɖe mavɔmavɔ me loo. Wò Kristotɔ, wòe nye gomekpɔla le esiawo katã me. Aƒetɔ neyra wò, neyra ame siwo katã le to dzi, ame siwo katã ase nya ya eye woatsɔe de dɔwɔwɔ me le gbɔgbɔ kɔkɔe ƒe ƒe ŋusẽ nu la, woawoe nye ame siawo wole gome kpɔm le Aƒetɔ ƒe ŋugbedodo siawo me. Woawoe nye yayratɔwo, woawoe nye ame siwo yewo woxɔ ƒle tso eku si me, ye wotsɔ agbe tsɔ na wo, eye nye agbe mavɔ hã la su mía si le Kristo Yesu ƒe ŋkɔa dzi. Aƒetɔ neyra wò kakaka, nenɔ kple wò nɔvinye, neɖu dzi na wò le wò mɔ katã dzi, elabe ye la dzɔ wò le wò la dzɔ ŋuwò le wò mɔ katã dzi tso fifia hɛ ɖe mavɔmavɔ me. Ne edo la, ali kpli wò. Ne egbɔ la, akplɔ gbɔ, elabe kplɔla nyuitɔ wònye na mí le Kristo Yesu ƒe ŋkɔa me. Mawu neyra wò be èse agbe ƒe nya siawo, ke nye agbenya ke me agbe le na nye kpli wò. Bubu kple kafukafu mitsɔ na Mawu ɖe esia ta. Woyra wò kaka. Tɔwòe nye yayra, tɔwòe nye bubu. Aƒetɔ ye mitsɔ bubu na ɖe esiawo katã ta. Ke èse nɔviwò ƒe gbe, nɔviwò ke woyɔ be Yesu Nyo, woyra Mawu lolo, avɔadziɖula le Kristo Yesu me. Yeƒe ŋkɔ negase tso yeƒe mission ke woyɔ be True Forgiveness Mission Australia ƒe anyigba dzi na togoviwo katã. Ke míagblɔ be egayi zã ɖe loo. Bye bye.